إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله سبحانه وتعالى بعد أن نقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، إني أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، والتقوى هاهنا، وإن أكرمكم عند الله أتقاكم، والتقوى أن تكون حاضرين فيما أمرنا الله ورسوله، وغائبين فيما نهاه الله سبحانه وتعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم. Serviter Allah, frer e ser, mo konsey momem an premie, ainsi ke tou bann ki pe ekoute, konsernan sa gran aksion diker ki apel at-taqwa. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre, li dir at-taqwa hahuna, li finn montre so leker. Savedir taqwa, se enn aksion, enn ibadat diker. E ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn sakenn so grander, so valer, so nobles, par sa degre de sa taqwa, kantite taqwa ki ena dan sa leker la. Taqwa vedir ki nou prezan kot Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou lord pou prezan, e absan kot Allah ek so Rasoul finn donn nou lord pou absan. Prezan dan lobeisans Allah, absan dan dezobeisans Allah. Prezan dan masjid, absan dan bann plas ki ena dezobeisans Allah ki pe prevalwar. Prezan dan plas kot gagn rahmat Allah, e absan dan plas kot gagn malediksion Allah. Frer e ser, san sa taqwa la, personn pa pou rant dan Jannat. Kar Allah subhanahu wa ta'ala finn fer kone, "أعدت للمتقين." Sa Jannat la finn prepare zis pou bann ki ti ena taqwa. Zis bann ki vreman, vreman, zot pe rekonet ki Allah subhanahu wa ta'ala pe trouv zot, ninport kot sa zot ete, e ki Allah kapav pran kont avek zot toutswit. Allah subhanahu wa ta'ala, zis bann ki konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala li kone ki zot pe panse dan sa leker la, ki zot pe panse dan zot servo, ki zot pe kasiet, zot pe gete avek zot lizie, ki zot pe kasiet, zot pe touse avek zot lame, kot sa zot lipie pe amenn zot, ki zot pe met dan sa vant la, sa dimoun la, si vreman li rekonet ki Allah subhanahu wa ta'ala, li konn tou sa bann kiksoz la, e li kapav pran kont avek li pou bann kiksoz ki linn fer avek sa bann manm lekor la par dezobeisans. Sa vedir taqwa. Sakenn parmi nou, ser frer e ser, lebaz de Lislam, kouma toultan nou dir, ena bann fondasion bien for dan Lislam, ki tou bann fondasion, bann Lislam la mem li pe, li mont lor sa bann fondasion la. Bann kolonn, bann pilie, san enn fondasion, pena pilie. San enn fondasion, pa pou ena pilie, alor pa pou ena twa. Alor, Lislam ena bann baz ki tre inportan. Parmi bann baz ki tre inportan ki nou deza aprann, ki nou deza aprann, se lafraternite islamik. Bann lot baz ki tre inportan ki zame, okenn plas, pa finn kit nou koumsa mem. Apre avwar ki nou finn gagn Lislam, deziem kiksoz ki tre inportan, se propaz sa din la a tou bann lezot dimoun. Propaz sa din la de so baz. E pran li depi enn silabes ki sorti depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Propaz li kouma Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn montre. E konn nou bann ibadat, eski nou pe fer li dapre prinsip di Profet oubien non? Ser frer e ser, sak semenn, sak lane pe ale, la inn ariv desam, enn ti moman pou ena lot desam pou rezwenn nou. Sak lane pe ale, normalman, bann orater ki pou diboute dan desam la, pou bizin dir, fet lane, fet Nwel pa pou nou. Pou bizin dir. Me se pa enn problem pou redir li. Parski sa rezo ki fer, e fer nou vinn dan Juma'a tou le semenn obligatwar lor bann misie ki fini gagn laz de piberte, obligatwar ki li prezan dan Juma'a pou li vinn ekout kiksoz ki li deza kone. فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. Vinn ver lapel, vinn ver bann rapel ki to deza kone, me selman to retann li. Me tou le lane, kan nou pou avanse, kan vreman la, inn ariv la, aster la, nou tou fini konpran ki lane Nwel vreman pa pou nou. Sakenn parmi nou kone ki ena dan leker e Allah konn plis. Eski vreman dan mo leker, mo fini kouma, mo fini met enn kloz? Depi laz bien tipti, mo pe tande lane Nwel pa pou mwa, me selman kan ariv lane Nwel la, mo trouv mwa fer enn bann ti aktivite. Mo trouv mwa fer bann aktivite ki, kouma dir, mo pe pratik lane Nwel osi. Parski bann fet koumsa, ser frer e ser, toultan dan nou lavi pou ogmante. La, nou fini fer lane Nwel. Avan sa, nou fini selebre Nwel de bann Zwif. Samem ki bann la dir pou li by blood, oubien pou li by nature, pa kone ki pou vini apre. Lane prosenn, pa kone ki pou ena ankor. Me mizilman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer li kone, عليكم عيدين. Pou zot ena zis de Eid. Zis de Eid, Eid ul-Fitr e Eid ul-Adha. Sa nou tou kone. Me kestion se poz kan nou pou koumans pran vreman sanzman dan nou lavi avek sa kantite evennman ki nou pe trouve pe pase devan nou lizie, avek sa kantite difikilte ki oummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe fer fas, avek bann verite de bann prediksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini fer 1400 bann lane ek kelke de sela. Ler Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer tou bann prediksion e nou, nou pe gagn lokazion par lapermision Allah pou temwagn sa bann prediksion la. Nou pe gagn lokazion pou temwagn sa bann prediksion la, vedir ki Lislam, si nou pa pratik li, li vinn enn rezon plis pou Allah pini nou. Bann sahabi ti amenn iman, سمعنا وأطعنا, zot pa ti trouv boukou kiksoz. Me zot kone Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir sa. Allah pe dir sa, zot amenn iman, سمعنا وأطعنا, pa poz kestion plis ki sa. Apre sa, bann zenerasion apre, finn trouv bann kiksoz ki Allah inn dir dan Koran, bann mirak. Ki ti dir bann sahabi pa ti konpran. Lepok aster la nou konpran. Lepok aster la nou konpran kouma enn zanfan forme dan vant so mama ki bann sahabi pa ti konpran li an detay dan Koran. Lepok aster la nou konpran kan pli nou mont dan ler, pli nou mont lao, oksizenn diminie. Lepok aster la nou konpran li, inn prouve siantifikman. Alor mizilman, boukou mizilman petet ki pa sipoze nou karakter, nou karakter pa sipoze atann gagn prev. Bann kafir atann gagn prev lozik, atann gagn prev siantifik pou nou aksepte Lislam. Mizilman ki ena kalima la ilaha illallah, li fini konpran ki tou seki sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, se vre, Tou seki ena dan Koran se vre, kar Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou, parmi bann premie ayat ki revele, ذلك الكتاب لا ريب فيه. ذلك الكتاب لا ريب فيه, pena okenn dout dan sa liv la. Dan sa liv la, inn fer nou kone ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, le mesaze d'Allah. Vedir pena okenn fot, pena okenn dout dan mesaz di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Zordi, nou pe trouve ki pe arive dan Palestinn. Nou pe trouve avek nou lizie. Bann sahabi ti gagn sa dan prediksion. Zot pe kone, zot ti kone ki pou arive, zot ti krwar ki pou arive. Bann sahabi, zot ti ena sa kalite iman la ki Rasoul sallam finn dir enn kiksoz, zot kone li vre. Alhamdulillah, bann informasion la nou ankor ena li devan nou. Eski sa pe amenn nou ver ogmant nou iman? Eski sa pe amenn nou ver vreman konpran ki nou ena enn din ki vre? Nou tou sir, nou dan din, dan Lislam. Wi, nou tou pou dir wi, mo sir. Nou tou sir ki din Lislam, sa mem vre? Wi, sa mem vre. Me si tou sa la vre, me kifer mo pa pratik din la kouma bizin pratik? Si mo pe dakor ki wi, Lislam sa mem vre, pena lot relizion apar Lislam, ki Allah li tousel inik, pena personn, okenn die, pena personn ki bizin adore exsepte Allah, kifer mo pa met an pratik Lislam la kouma li bizin ete? Kifer mo pa met an pratik Lislam la kouma li bizin ete? Akoz sa mem, zordi zour, nou pe trouv lemond pe pran nou, kouma dir, enn prwa, zot tou pe manz nou, pou vinn manz nou, kouma dir, bann votour, kouma vinn manz nou dan prediksion. Parski nou tou, nou sanze. Olie ki nou sanz pou dibien, nou sanz nou fason panse dapre sa ki finn mete devan nou. Nou sanz nou fason panse dapre kouma bann la inn oule nou panse. Depi tipti, depi ler nou bann zenes ki la, nou ti zenn nou osi, depi tipti, inn fer nou krwar ki le sover de limanite se Lamerik. Depi zordi nou trouv nou bann zenes, nou bann zanfan, ankor pe met triko Superman, ankor pe met triko Batman, tou sa la finn met dan nou latet sa. Pou fer nou krwar se sa bann la mem ki pou sov la, ki pou sov nou. Mizilman finn krwar ladan. Mizilman finn krwar ladan ziska li bliye so Rab. Ziska li koumans gagn per pou li mor. Tandi ki sa bann sahabi la, lemond ti tranble avek zot. Lemond ti tranble avek zot par bann sel parol ki zot ti pe dir. نحن قوم, nou, nou bann pep. Nou kontan lamor, نحب الموت أكثر مما تحب الحياة. Nou kontan lamor pli boukou ki twa to kontan lavi. Bann gran, gran lanpir, kan ti pe tann sa parol la, ti pe tranble. Bann gran, gran lanpir ti pe tranble. Eski nou, nou kapav dir sa avek nou labous, li fasil? Eski vreman nou santi sa dan nou? Eski vreman nou santi nou, wi, nou pa per pou mor? E nou pa per, nou pa per pou nou fer seki bizin fer, si nou ena pou mor akoz Allah e akoz Islam. Eski vreman mo santi sa dan mwa? Si mo pa santi sa dan mwa, savedir nou ena boukou problem dan nou iman. Nou ena problem dan nou iman parski nou krwar e nou pe fer nou bann zanfan kontign krwar ki sover de limanite se sa bann la. Nou pe les zot krwar ki sover de limanite Donald Trump. Nou pe les zot krwar. Nou pe les zot krwar ki enn sel dimoun kapav liber sipa konbien dimoun. Nou les zot, dan lepok ti ena Rambo, aster nou les zot get bann lezot. Pe les zot krwar ladan. Ibn Qayyim rahimahullah, ser frer, zordi bann sikolog pe explik enn kiksoz ki apel stages of action. Zordi sa, fek sa. Ibn Qayyim rahimahullah, se nou bann alim sa. Se bann dimoun ki Allah ti donn konesans. Parski zot ti pe pratik din Allah, ti donn zot konesans. Li finn koz mem etap ki bann la pe koze aster la, me bann la bizin tir sa dan avek limem. Ki arive alafin ki enn dimoun li gagn bann labitid ki li pa kapav sape. Li vinn, li koumans fer bann aksion ki li pa kapav sove avek sa. Kot sa koumanse e kot sa fini. Si nou konpran dan ki etap nou ete ladan, nou pou konpran kouma nou bizin sanze. Nou bizin konpran lor ki letap nou ete. Ena tro boukou aksion, ninport ki aksion. Premie, li koumanse par enn mesaz. Li koumanse par enn kiksoz ki finn rant dan to latet. An angle, sa enn passing thought. Enn mesaz ki finn pase. Nou, Ibn Qayyim finn fini dir nou sa avan ki televizion ti existe. Nou, bannla finn aprann li. E finn kone kouma pou pran sa passing thought la pou met dan nou tou nou latet. Atraver televizion, aster tro boukou ena, pa pou kapav mem enimere. Tou teknolozi ki ena, bannla pe servi pou met enn panse dan nou latet. Bannla anvi to komet zina, televizion fer to komet li. Bannla anvi to komet vol, televizion fer to komet li. Bann kiksoz ki to tande, ki to trouve. Bannla anvi to per zot e to pa per Allah, bannla fer to konpran li. Bannla anvi to ador enn lot apar Allah, malgre ki to pe krwar, to pe fer sink fwa namaz, e to pe demann, to pe ador zis Allah, ansam avek sa, to pe pran enn lot kom ilah, enn lot kom to Bondie, bannla fini travay, to pran sa, pran sa, san ki to pe kone, ki to pe fer sa aksion, to pe fer. Passing thought. Kiksoz pase, enn mesaz pase. To trouv pase, to trouv enn pano piblisiter. E met manze lor la, to gagn fin. To pas enn tigit partou, to trouv enn pano piblisiter. Pe met sigaret, cigarette is injurious to your health. To pa get injurious la, to get sigaret, to anvi fime. To pa pe anvi, kouma dir, to pa pe gete ki ekrir la, twa. Parski sa ki to pou trouv pli vit kan to pe roule dan to loto, to pou trouv zis sigaret la, twa. E sa ki zot met li pli gro. Zot pa met li pou pe kouyonn twa sa. Pe met mesaz lor la, kouma dir, pou zot pran prekosion, aret fim sigaret, manti sa. Pe met sa pou to fim plis. Zot fini kalkile. Zot fini konpran. Me selman nou, nou lwin avek ledikasion de nou bann alim, de nou bann anset. Nou lwin avek ledikasion de sa din la. Si nou ti kone, kouma Ibn Qayyim, rahimahullah, depi sa lepok la, li dir, ninport ki aksion alafin, li koumans par enn panse, li koumans par enn ti mesaz. Ki li swa bon, ki li swa move. Apre ki sa mesaz la, li rantre, si nou ena pou sanze aster la, me si nou kapav koumans blok sa bann mesaz la, sa se enn gran travay ki nou pou kapav fer. Nou blok bann mesaz ki pe rant dan nou servo. Nou blok bann mesaz ki pe rant, si pa dan nou servo, dan servo nou bann zanfan. Si nou kapav blok sa premie staz la, bannla koumans fer. Me si pa'nn resi bloke, deziem staz ki arive apre ki sa informasion la finn vini, li vinn vreman enn panse, enn fikra. Nou koumans mazinn sa kiksoz ki nou pe anvi fer la. Ki li swa bon, ki li swa move, mo redir. Nou koumans mazinn li, nou koumans fer plan aster kouma pou fer li, kouma pou achieve li, kouma pou fer zefor pou arive, li vinn enn panse, enn fikra, kouma Ibn Qayyim rahimahullah dir. E koumsa bann sikolog dir, li vinn enn thought, li vinn enn panse. Li vinn enn panse ki nou travay lor sa panse la. Kan nou pe dormi, nou pe panse kot nou pou gagn kas pou nou kapav droge demin. Kan nou pe dormi, nou pe panse kot nou pou kapav gagn kas pou nou kapav fer sadaka demin. Kan nou pe dormi, nou pe panse nou bizin ale boner namaz tahajjud pou nou fer sertenn panse. Bon e move, mo redir. Se bann stages of action, bann etap ki pase pou enn dimoun li fer enn aksion e li kontign fer. Si zordi nou pe fer sink fwa salat, parski nou kontign tande sink fwa salat, nou konpran so valer. Si vreman nou konpran so valer, nou konpran so valer, akoz sa nou kontign fer. Bann ki pankor konpran, zot pa pe fer sink fwa namaz. Bann ki pankor konpran ki sa lebaz, sa inportan, e sa lebaz de Lislam, zot pankor kapav fer sa, parski zot pankor lor sa deziem etap la. Panse la mem, zot pa pe devlop li dan kote bon, nou pe dir. Apre ki sa dimoun la, sa kiksoz la vinn enn panse, li vinn enn niya, li vinn enn, la li vinn enn panse, apre li vinn enn niya, aster mo finn fer lintansion ferm pou fer aksion la. Aster mo finn fer lintansion ferm. Enn mamzel inn pase, inn riy ar mwa. La mo fer panse kouma mo gagn so nimero telefonn. Mo resi trase, mo resi gagn so nimero telefonn. Aster mo resi koz ar li, mo resi avoy li enn de chat. Aster mo lintansion ferm. Mo anvi komet kiksoz ki pa gagn drwa komet dapre Lislam avek li. Sa mo lintansion ferm. Oubien, mo'nn trouv enn tifi, mo'nn trouv enn tifi, mo'nn resevwar so nimero, aster mo lintansion fer, mo anvi fer nika avek li, nou redir bon e move. Staz la li pas koumsa. Kot to sanz li? Pou nou le sanzman dan nou lavi, kot sa nou ete dan sa bann staz la, dan sak aksion ki nou fer, rod kone kot nou ete ladan e sanz li depi la. Niyat. Si nou fer niyat pou fer enn kiksoz ki pa bon, malgre ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir konsernan enn niyat kiksoz ki pa bon, si nou fer niyat pou fer enn kiksoz ki bon, malgre ki Lislam dir konsernan enn niyat kiksoz ki bon. Enn niyat pou enn kiksoz ki bon, nou pankor fer li, nou gagn rekonpans. Enn niyat pou enn kiksoz ki pa bon, tan ki nou pa fer li, nou pa gagn pese. E si nou fer sa ki bon la, nou gagn 10. Si nou fer sa ki move la, nou gagn enn sel pese. Savedir, aret li la. Sanz sa move niyat la, fer li vinn bon. Sa mem tifi ki ou trouve, ou ena kouma inseparab. Sanze, fer li vinn nika. Sanze, sanze la. Pa atann Shaitan koumans met ankor kiksoz dan latet la. Sanze, fer li vinn prop. Sanzman, Ibn Qayyim rahimahullah, li fer kone sa staz la. Premie, li gagn mesaz, enn sourir. Deziem, li resi fer zefor, li panse kouma pou gagn nimero telefonn, li resi gagne. Trwaziem, li fer, li determine, la aster, swa mo fer nika, swa mo fer nika haram. Swa nika halal, swa nika haram. Katriem, apre sa, kan li fini fer sa niyat la, la si ankor la, apre la, sa niyat la, li ranforsi par enn azima. Savedir personn pa pou anpes mwa fer sa kiksoz. Pena okenn baraz. La, mo determine. Mo determine pou mo fer sink fwa salat par zour. Personn pa pou anpes mwa. Mo determine pou mo defann Masjid Al-Aqsa. Lamor pa pou anpes mwa. Mo determine pou mo aret per Lamerik, pou mo per Allah, personn pa pou anpes mwa. Mo determine pou mo koumans koz zis vre, aret koz manti, personn pa pou anpes mwa. Me si mo determine pou koz zis manti, pou aret koz vre, personn pa pou anpes mwa. Et cetera, et cetera. Bon e move. Mo determine pou mo aret droge, pou mo aret perdi mo letan, pou mo aret, et cetera. Personn pa pou anpes mwa kan mo determine. Parski mo determine akoz Allah. Mo determine pou mo ale taler. Mo fini determine ki le 25 kot mo pou ete, mo fini lwe loto. Mo fini determine ki la, ki Nwel lane, savedir la tam-tam la. Mo fini determine dan mo latet, pena personn, pena okenn imam, pena okenn kozri, pena okenn farflet, pena okenn soz ki pou fer mo aret sonn petar. Mo fini determine. Mo fini determine. Azima. Ziska la, si to kapav sanze. Sa determinasion la, li enn determinasion pou bon. Kone ki Allah subhanahu wa ta'ala avek twa. Si to determine pou sa, kiksoz ki pa bon, kone ki malakal mot kapav vinn trap twa dan sa determinasion la. Stages of action. Fason ki li vinn enn aksion ki pa kapav arete, ki danzere. E sa sanzman la, si nou pa fer li, lerla mem nou trouv nou pa pe kapav ena okenn sanzman dan nou lavi, parski nou pa pe kone vreman kot sa problem la ete. Kouma nou pou sanz nou zanfan ki pena okenn respe pou gran? Kot inn aprann sa? Dan mo lakaz, toultan mo montre respe. Dan mo lakaz, mwa toultan, divan mo bann zanfan, mo respe mo paran. Zame mo lev lavwa kont li, me sa zanfan zordi lev lavwa kont mwa. Dan mo lakaz, mo donn tarbiya la, mwa, be li kot inn aprann sa? Personn pa zoure dan mo lakaz, mo trouv mo zanfan, tipti zanfan, vini pe zoure, kot inn aprann sa? Kot problem la ete? Sa lafors pou aret sa bann kiksoz la, kot li koumanse, sa ki difisil pou nou fer. Sa ki difisil pou nou fer, e sa enn premie dawa. Sa enn premie dawa ki nou bizin fer. Pou nou aret sa bann kiksoz la, pou nou dir, nou zanfan premie, nou lakaz premie, answit nou al avek sosiete. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre avar ki li'nn gagn Iqra, li desann apre, deziem bann ayat ki revele, "Wa rabbaka fakabbir", fer Allah vinn gran, "wa qum fa anzir". Letan li ti goute, li dir avek so madam, "Al-an intaha anni zaman ar-raha." Zordi, sa ki apel repo, inn fini lor mwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn pran langazman pou aret repoze apre ki li'nn gagn lord pou li al donn nou Lislam ki la nou. Apre ki li'nn gagn lord pou li amenn nou dan Jannat la, li dir, "Arete repoze. Apre ki li gagn lord pou li protez nou kont lanfer, li arete, li koze. Me se pa sa responsabilite la apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me nou sakenn parmi nou. Ki kantite repo nou pe fer? Loksidan, par exod, nou redir, partou program piblisiter, prepar twa pou to retret. Kan to fer retret, kan to gagn 65 an, to nepli kapav fer nanye dan to lavi, kouma nou dir. Lerla aster alamiz twa, parski to pe met partou pano piblisiter. Met life insurance partou. To pe krwar kan to vinn vie, aster to pou ale, to pou gagne. Tousala inn fer travay. Apre ki li vinn enn azima, lerla li vinn aksion. Kan li vinn determine, li fer aksion la. Apre sa aksion la, li vinn enn labitid. Si se enn bon aksion, li vinn enn bon labitid. Si se enn move aksion, li vinn enn move labitid. Panse, enn mesaz sinp, mesaz inosan, kouma nou dir, pa inosan ditou sa mesaz, enn kalkile, mete sa dan zot televizion, dan zot bann pano piblisiter, dan bann WhatsApp, dan bann tou lot zafer ki ena. Answit, kiksoz la, li vinn enn panse, nou kalkile kouma nou pou fer li. Answit, li vinn enn niyat, nou deside sinserman. Answit, li vinn enn azima, nou determine pou fer aksion la. Ki li swa bon, ki li swa move, nou pe redir, savedir fer sa bann move la vinn dan bon. Answit, lerla, dimoun la, li fer aksion. Kan li pas par sa bann staz la, li fer enn aksion. La, kan li koumans fer sa aksion la, li regilie sa aksion la, li vinn enn labitid. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، استغفروه إنه هو الغفور. إن الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser, sa kiksoz ki nou aprann la, stages of action. Nou bann gran alim pa met sa pou nanye dan bann liv. Ibn Qayyim rahimahullah, enn parmi bann alim ki koz pli boukou lor bann aspe siantis, kan limem li pa ti enn siantis. Li koz pli boukou lor bann zafer dokter, lor bann lasante bann dimoun, kan zame li ti enn dokter. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li konesans atraver Koran e Hadis, seki Leprofet finn montre nou. Sa din ki nou pe viv la. Nou tou ki la, nou bizin fier. Fier e pa per pou fier ki nou enn mizilman. Me selman fodre nou sir ki nou enn mizilman, la nou fier. Nou redir li, nou bizin pa per pou fier ki nou enn mizilman. Me selman fodre nou sir ki nou enn mizilman, la nou fier. Parski zordi zour bann la kone kisannla ki vreman mizilman dan bann mizilman ki nou ete, e kisannla ki pa mizilman dan bann mizilman ki nou panse nou ete. Bann la kone zot. Akoz sa, zot kapav, kouma dir, zwe ar nou kouma ti lera. Zot fer nou gard, kouma dir, fer toupi. Seki zot anvi zot fer, seki zot anvi zot dir avek nou. Konbien parmi nou la, nou pe santi vreman ki nou ena enn responsabilite pou Masjid Al-Aqsa? Nou sir, mwa, mo pa santi li, mwa. Sa ki kantite ki mo ti bizin santi li la, wi, mo santi. Me kantite ki ti bizin, tro feb. Parski tro boukou informasion inn rantre pou blok sa informasion. Nou pa konpran linportans sa kiksoz la. Konbien parmi nou ki depi ler, nou ankor pe les nou zanfan asiz devan bann sistem informasion ki bann liniversite pe vinn dan nou lakaz pou ansegn nou zanfan lemal, dan depi cartoon, depi ti komik, kouma nou dir, ziska so pli gran komik ki existe. Tou pe fer pou tir Lislam dan sakenn parmi nou, ki li swa gran, ki li swa tipti. Sagrinan zordi, enn dimoun li met so ihram pou al pran avion. Li met so ihram pou li al pran avion, pou li al fer Hajj. Enn seri pe zwe. Li ena letan pou li get sa seri la, sa epizod la, pou li pa rate. Li asize, li get so seri, apre li al fer Hajj. Ki nivo? Ki nivo matrakaz lespri bann la pe servi pou matrak nou lespri? E deziem kestion ki mo poz momem, sa lespri ki mo ena la, kiete sa? Marinad sa? Kiete sa servel la, servel ki al Lenn donn mwa la? Kanpot sa, sa ki zot anvi zot mete? Oubien mwa ki pe les li rantre? Ser frer e ser, Nou redir, avek evennman ki nou pe trouve kan nou trouv sa din, se enn din vre. Inn ariv enn ler pou nou konpran ki nou pena rekour. Inn ariv enn ler pou nou konpran kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti konpran. Parmi bann deziem, bann fek, kouma fini Iqra, apre ti mama, Qum fa anzir desann, inn konpran ki fini, pena repo pou Allah subhanahu wa ta'ala. Pou fer dawa pena repo. Pa krwar ki ou pe gagn repo. Pa krwar ki ou pe kit ou zanfan devan televizion e ou mama ou fatige kwi manze, ou dir, met zot devan televizion, mo gagn rahat, mo dormi enn tigit. Fos rahat sa, parski pou ariv enn ler kot li pou tir tou sa rahat la avek ou, wal iyadhu billah, nou demann Allah proteksion kont sa. Konbien paran pe plore zordi zour parski zot ti gagn sa kalite rahat la kan zot zanfan ti tipti? Me konbien zanfan ki ankor pe konpran ki pena rahat? Mo bizin res avek mo zanfan, mo bizin kone. Mem li pe fer erer la, nou bizin kapav res avek li, li pe fer erer, nou koriz li, nou tir li. Sa premie dawa ek ou zanfan. Konbien zot paran finn konpran sa realite la, sa baz la? Si nou pankor konpran sa baz la, nou fini fel. Si nou pankor konpran sa baz la, nou fini fel. Lerla anmemtan konpran ki si nou, nou pa pe diboute pou edik nou zanfan sa ki bon, bann la finn fini pran responsabilite gratis pou nou. Zot fini pran responsabilite pou zot, zot edik nou zanfan fason ki zot oule. Pou zot, zot fer nou zanfan vinn nou prop lennmi. Pou zot, zot fer la, zot fini kalkil tou zot. Zot fini kalkil tou e zot pa dormi. Zot konn din la plis ki nou. Zot konn informasion la plis ki nou. Zot konn Ibn Qayyim plis ki nou. Zot konn Sheikh Ibn Taymiyyah plis ki nou. Zot konn ninport ki bann gran alim ki otantik plis ki nou. Nou, nou pa kone. Nou, nou pa konn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam mem, me selman kan Khatamun Nabi nou. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konpran ki inn ariv ler pou sanze. Ki nou koumans sa lot lane ki pe vini la, malgre lane la nou pe dir kote koumsa parski sa sitiasion nou pe viv. Ki nou koumans sa lot lane ki pe vini la, me ki nou pa partisip dan sa bann kiksoz, bann demagozi ki pe vini la, parski sa se peryod festiv la. Sa se peryod kot mazorite dimoun bliye Allah. Pli boukou dimoun koste avek dezobeisans. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-ibadatu fil haraj." Bann ibadat ki bann dimoun fer dan lepok ki bann dimoun pe fer neglizans avek Allah, li parey kouma dir pe fer hijra avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Parey kouma dir li pe kit Makka, li pe al Madina avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so daraja ki nou dir la, savedir to parey kouma dir Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu ki ena akonpagn. Dan ler ki tou dimoun pa pe pans Allah, anou pans Allah. Dan ler ki tou dimoun pa sot petar, fer de rakat namaz. Dan ler ki tou dimoun pa aste zouzou pou zot zanfan, kone ki sa pa la, pa sa kiksoz la sa. Dan ler ki tou dimoun pe fer Merry Christmas, et cetera, kouma zot dir, kone ki nou, si nou aksepte sa, vedir nou pe aksepte ki Isa alayhi salam vinn ne dan enn dat pa zot, e nou pe aksepte ki Isa alayhi salam prodwi pou zot, et cetera, et cetera. Nou fini fer sa bann proze. Parski inn ariv ler pou sanze, mo ser frer. Inn ariv ler pou nou konpran ki pe pase dan lemond. E kone ki sa ki pe pase dan lemond, li pa lwin ek nou dan Moris, si zot pe swiv informasion. Anou koumans retourn ver Allah. Koumans fer nou leker per zis Allah. Koumans fer nou leker kontan lamour pou Allah. Nou pli kontan dunya, kontan pou viv dan lix, kontan repo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أعد المسجد الأقصى إلى بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أقم الصلاة يرحمكم الله.